Tin'hweti leta ha ku hundzaka, ndzawulo ya vutleketli va tivise loko va salele endzhaku hi ku humesa swikhadana swa tilayisense. Ku tshoveka ka muchini wo endla makhadi ya tilayisense swi nyanyise xiyimo. Loko muchini wu ta onhaka, ndzawulo a se va salele endzhaku eka ku humesa tilayisense hi mhaka ya muxaka wuntshwa wa online. Lembe leri nga hundza, holobye wa vutleketli Fikile Mbalula u ngetelele nkarhi wa mpfuxeleto wa tilayisense ku fika hi n'hweti ya Nyenyankulu nyan'waka. Hi Ravumbirhi, Mbalula u tivise leswaku muchini wo endla tilayisense u lunghisiwile. Holobye u ri vatirhi eka ndzawulo yo endla tilayisense va tirha vusiku ni nhlekani ku tiyisisa leswaku vanhu va kuma makhadi ya vona. Here are your cards. We are coming your way. We are working day and night. Come close, my man. You can see. This is our staff here. We're working, we're running, we're working very hard. Hallelujah. Ku hlwela ku humesiwa ka makhadi swi vilerisa vachayeri. Va chava leswaku tikhampani ta ndzindzakhombo ti nge hakeli loko vo pfuka va humeleriwe hi timhangu. Remember that the driver's license doesn't expire. It is the card that expires after a period of 5 years and needs to be renewed every 5 years. So what we have taken, we have decided as an organization is that we will be fair to our customers, we'll give our customers an opportunity to go and renew their driver's licenses. So in other words, if, for example, there's a claim, then the insured will be presented an opportunity, for example, to provide Santam with proof that the driver's license card has been renewed. Vachayeri va tsundzuxiwe ku tivisa ti-insurance ta vona loko ku ri ku ni ku cinca ko karhi eka swiyimo swa mimovha hambi ku ri tilayisense. Highly recommended to inform your insurer that, look, I'm one of these people that's affected, so my license has expired. I've tried to renew, circumstances outside of my control. Please keep this on record that I'm affected. Hi lembe ra 2020, ndzawulo va tivise leswaku va ni makungu ya leswaku ku tirhisiwa makhadi ya thekinoloji yintshwa ku herisiwa muxaka wa khale.